Živijo, danes igramo pesem Ribari. V uvodu igramo melodijo. Pesem ima akorde E, A in H v različnih kombinacijah. Vmes po melodiji, ki je na sredini pesmi, imamo prehod pol tona više in zaigramo po melodiji C. In potem pa F. F, C in B v različnih kombinacijah. Torej pol tona više do konca pesmi. To pesem lahko igramo s prsti, torej ubiramo strune, ali pa preprosto samo brenkamo ritem. Če igramo s prsti, igramo pri E-u s palcem šesto struno, kazalec tretja, sredinec druga in prstanec prva. 6, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 6, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Pri A-ju s temi tremi prsti, s kazalcem, sredincem, prstancem ostanemo enako. Palec pa prestavimo na peto struno in igramo prazno peto. 5, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 5, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Pri H-ju pa igramo četrto s palcem in te tri prste ponovno obdržimo na istih strunah. Torej 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Ko pa imamo modulacijo na F, B in C, igramo na F-u 6, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2 ali 5, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Na B-u igramo 4, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2 ali 5, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2 in na C-u 5, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 2. Ni tako pomembno, da zaigrate vsako struno po točnem vrstnem redu, kot sem ga povedal. Bolj pomembno je to, da igrate povezano, da ni vmes presledkov in pavz. Prije jutra, ribari se bude, more zna jih, more zna te ljude. Prije jutra v zoru, skale biva na moru, na postavah sonce čekajo. Pride jutra v zoru, skale biva na moru, na postavah sonce čekajo. Svako jutro parangale dižu, vižitajo i vršu i mrežu, a galebi čekajo, da im vračajo. U ribare oni veruju, a galebi čekajo, da im vračajo. U ribare oni veruju. Potem je tukaj spet vod, kjer igramo.